Sanibonani molweni namkela kwesithimi ngesixhosa. Uma dlala ke bebanjiwe ke guys nguSifiso ebanjela ukuthengisela utywala abantwana besikolo. Ufikile uCaptain wazomkhulula ke sele eshwabula kakade eshwabulela uSifiso. Wamkhulula kuCaptain. uCaptain sakhumbula into kusepokothweni ke kaMadlala and ungulo umele into kuSifiso akakwazi ukumbamba uMadlala because ungurhulumente ngokwakhe. So uye waphuma ke kanjalo ke. Ufikile ke kwakhe ke uSifiso ebalisela ke inkosikazi yakhe ke ixela into yoba ye bendibambe ushwabe apha. Inkosikazi yothuka yoma ke sithi njani umazi uba lo mntu wazana nabantu baphezulu xa ekuphelisa umsebenzi othini. So uthe uSifiso noko ngeke adenze loo nto kodwa ke asazi. Abazali bakaZethu ke bona bade bamhlalisa phantsi ke ethi makathethe inyani kuZethu itsho yonke ke into. Etsho into yoba waxoka ke esibhedlela watsho nguDr Hlongwane esuka kwiklinikhi ethile ebaxelela nangale nto uba ngoku sekukho le nto kaMatron yoba emmangalele. So abazali ke bebedanile ke sithi uZethu kodwa mna ndandizama ukunceda umntwana nomankwanyana. Tata ke uthe ke heyi inzima into yakho ngoba kaloku abantu ngoku bayathetha phandle and njengoba bethetha into abayikhumbulayo yinto embi kuphela eyoba unceda abasayithethi leyo into. So uZethu ke waphakama kwabashiya abazali kanjalo ke bedanile nabo bengazi noba utheni ezobashiya kanjalo. Shobane yena umelwe ngumqa esandleni unina ngapha umxelela into yoba makaphinde back egule ayikho into ayihlalele phaa. And njengoba ehlala apha emakhaya ngeke ade abe nayo nentombi kule nto ayihleli phaa makahambe funeka afumane izibutubuthu zimlindile zaseGoli. Wabe sithi uShobane hayi ke zawulinda zincame ngoba mna umntu endimthandayo mnye nguZethu. Yho becaphuka ke umama ke sithi ayikho into esawuliphinde silale siyidlile kule ndlu ngurhethu ngapha nangapha. So besithi omnye ke kuzoba bhetele ude uyamkela into noZethu etsho ke esithi imbi into oyenzileyo wena usacinge ne-future kaZethu. Uthe unina hayi ke kungangcono uba ngabe i-future kaZethu samoshakala nangoku because laa mntana uxokile wathi usuka eklinikhi ezenza ugqirha ngengogqirha. So uShobane ke bemgxeka ke ngayo yonke loo nto kangama ude wabe uyaphakama umshiya kanjalo kunina besazama ukuncokola esathi hayibo kanjalo nje waphuma uShobane wamshiya apho. So ngengomso ke ubonakele ke guys uShobane ethetha noZethu ke uZethu esithi hayi wena into endothusileyo kuwe kuba undibetrayile wathula. Into endothusa kwakho ukuthula kwakho kuyo yonke le nto. Ndiyayibona yonke enye into but ukuthula kwakho ungatsho uba umama akho uplana ntoni. Omnye kuthi uyamazi nje umama bunjani. So ayikho into bendizoyenza. Abe sesithi kuZethu hayi akayiboni kakuhle yonke le nto. So uShobane uthuswe yinto yoba ke ngoku into yoba kukuphela kwento yethu na okwathi omnye yes ndicinga kanjalo uba into yethu iphelile. So uZethu ke ubonakele ke efika ke ekliniki ke ngeli xesha besuka kuShobane bemthetha khona beya ekliniki apho afikele khona kuMatron ke fike embonisa ke ileta esithi ndiyayazi uba le leta nguwe nantsi ne-email address. Khange aphike nenye kuMatron wathi injalo uthi wena kaloku ubhayiphase abantu phaa esibhedlele ebebengakwazi ukwenza yonke le nto le. Uthi omnye le nto ibiyi-emergency bekungekho gqirha phaa and wayengekho. So uthi kuMatron ugqirha bekhona but be-5 minutes away befowunelwa afike. Uthi omnye beyofika besebenjani ke aba bantu because mna bendizama ukunceda umama nomntwana and akho nto yonakeleyo kuyo yonke le nto. Ndiyakucela ke uyicike yonke le case. Uthi uMatron uba ayikho into anoyithetha phaa ucela mphumele and uthetha kakubi ngabazali bakaZethu ukhala ngamabhinca. Into ethini uba into ayilwayo kukuba abazali bakhe bazele ugqirha njengoba naye ezele ugqirha yena enguMatron bona bengabantu abangafundanga. So asiyazi ukuba iphela phi ke into kaZethu noMatron but ke uMatron umile ngelithi usazoqhubeka. Uye waphuma ke shame wahamba ke uZethu. Ukumka kwakhe ke ekliniki udibene nomngane wakhe ke waya kwamngane oyinkosikazi kaShwabi apho bathe besazihlalele kwatsho i-call embizayo into yoba umntwana kaSifiso ingathi akekho rayithi. UmkaSifiso kwebekhalwa ngumntana phandle ke engazi uba kwenzeka nezama ufowunela uSifiso engamfumani until ade adicayide ufowunela uZethu. uZethu ushiye yonke into ebeyenza ke sithi laa mntana uyamdinga ke bengathi tsho mayibo lo mntana ayinguye nalokufaka engxakini na. Wathi omnye ukulungile nguye kodwa uyandidinga watsho wemka ke besithi tshomi ke hayi funeka babhatale ngoku abantu. Wathi omnye no abantu bayadinga uncedo wamshiya kanjalo ke. Xa efika kaSifiso ubonakele esithi ke hayi umntana akananto qha ubenomoya nje kuphela otherwise akho nto itheni. NoSifiso wabe sefika ke sesithi wothuswa yinto yoba ebona i-missed calls zomkakhe nee-messages. Abe sesitsho kuZethu kuba hayi umntana akananto naye ngumoya nje kuphela.
So babonakele-ke bephuma-ke kwaSifiso uSifiso emkhapha-ke uZethu ecela ebulela-ke yonke loo nto imncedile. So babe bebaliselana ngosizi lwabo-ke because uZethu ukuthetha ngale yoba laa nto wayeyithethe uMatron ufuna ummangalelwa wanyanisile uyenzile nyhani. Esithi hayi kodwa mabayiyeke wangathethi ngayo yena kuhamba njani kuye. NoSifiso wabebalisa ke eyakhe yasemsebenzini edibanisene nokubamba ushobani bengekambambe nje akaphambani. So bebethetha ngezo nto ke nendlela isystem esebenza ngayo ke kulo. But yayibona wethu into yoba kubo bayithu ikhona intlantsi ekhoyo abantu aba xa bencokola izipirithi zabo ziyavana kakhulu. Omnye nomnye uyakhululeka uhleka abheke le nomnye uhleka abheke kodwa xa benepartner zabo akukho njalo. So inkulu ke guys into evuthwayo phakathi kukaZethu noSifiso. Uthe ke uZethu xa ehamba uSifiso washiyeka emile egeyithini emjongile. Nabo umjongo wade wawutshona xa ndicinga but kumkakhe kangaboni nto. Enkosi, xa siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.